Já, skoði, var þetta góð tvittafærsla hjá þér. Veitu, fannst þér það? Já, hún var góð. Ég held að þú elskar áttuna, minna. Þú ert alltaf í þessum bucket lista með nokkuð. Já, hann bara til hvort í ferðina með honum. Nú, sniðugur. Veitu, hvað er þetta 17. febrúar sem allir eru að tala um? Þetta er hraðstefnumót. Hraðstefnumót? Sem heitir Nei, Nei. Veitu, er það ekki eitthvað skrítið? Nei, nei, ég held að þú ættir nú að drífa þig á date þarna. Freka myndi ég nú byggja álver en að fara á hraðstefnumót. Það er nú sitt vandamál. Ég hafa mér svona vitleysu, sko. Þú mátt eiginlega ekki hengja plakkut á vörumerkið okkar. Þú mátt eiginlega ekki henda plakkut upp á vörumerkið okkar. Og þú mátt eiginlega ekki henda verið með hundibúðinni. Mér! Mér! Já, Gaur, manst ekki í asísku partíinu? Gaur, hún var svaðalesku. Svaðalesku. Hæ? Nefnir þetta ekki hún? Hallrið sagt. Hún var farin. Flottur maður. Já. Hallna munið Eruð þið hætt saman? Það gera eitthvað skemmtilegt kvöld. Hvað ertu með í huga? Hvað með þetta? Halló. Já, ég geti með í kvöld. Skilur, þetta var A hérna og B. Og bara allt helviti starfur þetta, svínvirkar. Ekkert hlusta á það sem ég er að segja við þig, skilur. Þetta bara allar kellingar þar, falla... 17. febrúar? Það verða allar kellingar þar. Hvað meina að vera kellingar hérna? Hvað meina? Nei, nei hérna, hvað er þetta að vera kellingar hérna? Hvaða neikann eru dýr, þetta verða allar kellingar þar. Ha, við mætum. Ha, ekki drugg. Nú, sérðu þessan? Vá! Mun Dagur fara á hraðstefnumótið? Er Bjarki jafnmikill drítsekk og hún lítur út fyrir að vera? Hvar er Sara að vinna og mun Fanney finna ástina? Í næsta þætti af Nei, Nei.